Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang, apa benar ini rumah Bang Ocit? Benar. Wah, kayaknya ini nggak salah nih kita. Iya. Ini dari mana nih? Saya dari Bekasi. Bekasi. Iya. Oh iya. Bang Ocitnya di mana, Bang? Bang Ocit. No, ada. Oh, udah di sana dia. Heeh. Udah lagi nungguin rupanya kali ya. Iya. Ya, ayo berarti benar nih kita nggak salah berarti. Iya. Kayaknya oh. Abang berdua doang, Bang. Iya, bertiga. Bertiga lah. Iya. Atuh lagi mana? Awas sabar. Tahu di mana nyelapnya di ini ya? Lah, gimana sih? Ketinggalan kagak? Kono. Kong, Kok udah sampai duluan dia ya? udah nunclo bae ono dia. Kok udah sampai duluan? Wassalamualaikum. Waalaikumsalam. Ada tamu. Iya. Kita bukan bareng tadi. Kok jadi udah bisa tuh? Iya. Udah ngopi duluan. Alhamdulillah. Saya malas sama jalan yang sama yang Jember-Jember makanya duluan yang. Ini Jember-Jember ini Iya, Jember Jember. Maksudnya Jember itu dari Iya. Jember. Ini Sobat Update, Pucuk Birin Channel hari ini kedatangan tamu yang alhamdulillah biangnya seni dan budaya. Nih, leluhur kita nih. Kalau biang buat temen ayam. Setelah ini anak seorang legend namanya Bang Sabar Bok. Sama-sama. Alhamdulillah Ya. Bang Sabar, Assalamualaikum. Waalaikumsalam Ah. Bang Ici Ot. Ricci. Ini alhamdulillah Bang Iya. Sabar udah singgah di kediaman Bang Ucup Mirin di Saung. Cuman begini adanya nih. Ini kalau saya boleh tahu ini Ini saya nemu di lapangan parkir. ini dia. Bukan yang ada di pasar anu pasar Gembrong. Ini dari Bekasi. Itu Bekasi. Iya. Oh, dari Bekasi. Kalau gitu saya ucapin selamat datang sih. Iya. Ya. Kenapa sih begitu? Iya. Bahasanya bukan bahasa kita nih, Apa? mah. Bahasa Bahasa Inggris. Berarti kita kalau ngomong muda nggak pakai bahasa Was, ini. wes, bos. Rongko Inggris di sono. Iya, dia mau ketemu silaturahmi sama Bang Ocit iya. katanya. Nggak ngapa-ngapa. Iya. Diperkenalkan nama dulu. Nama saya Wargi, nama panjang apa nama pendek? Nama pendek. Ganjel juga. Nama panjang. Wargi. Iya. Iya. Nama Nama saya. Wargi. Belum ditanya. Saya Jangan nyodok bae apa lu, Bang? Ini saya baru mau nanya ini belum kelar. Kopinya belum habis. Oh, yuk. Bang Wargi Iya. dari Bekasi. Benar. Hubungan apa sama Bapak Haji Sabar? Iya. Ini pernah engkau? Ini dia. Iya. Berarti ini cucu dong. Kok cucu jadi muda nih ini dia? Wah. Ini alhamdulillah Bang Wargi dari Bekasi, Bekasi mana? Bekasi Utara kita ya. Kampungnya apa? Tambun. Tambun, Kampung Pulau Dadap. Kampung Pulau Pulau Dadap. Dadap. Makasih atas kehadirannya ya. Iya, makanya saya pengen silaturahmi ke sini. Udah kangen banget rasanya. Alhamdulillah makasih banyak kita di apa namanya datangin kemarin sampai Biasa niat di TV, sekarang langsung ama Berarti pengen ngomong sama binatangnya. enggak sampai ke Sama situ. bintangnya. binatang. Aduh, udah kayak Ragunan dong. Yang Iya, ini, alhamdulillah. iya makasih banyak Bang Wargi. Ini Kalau Bang Wargi. saya ditanya. Iya, ini Bang Lu Wargi. ditanya apa, Bang? Kan kagak ditanya-tanya Ini ada dia. kasino. Oh, kasih. Iya. Dia dari bukan dari Bekasi asli. Iya. Dia dari Jawa. Bang Kasino. Iya, Jawa Barat. Jawa Barat. Masih saya kamu juga. Ya. Bang Ocit kedel. Jawa Barat sono juga. Ah, Iya. Bang Kasino. Iya, di sini Gambus, ini Pulau Alhamdulillah. Dadap. Kasino Dono. Ini Indro dong. Pakai R Bang Ocit. Kasinon. Karsino. Oh, Karsino. Itu nama panjang lengkap udah tuh. Iya, Nama udah. pendek siapa? Sino. Sino nama panjang Karsino. Karsino. Udah nggak tambahan lagi udah. Ora udah. Ora, dia pakai bahasa ora. Bahasa ora ya. Iya. Pakai bahasa A kita mah ya. Alhamdulillah. Ini emang satu kampung kemarin. Satu paket emang. Satu paket. Iya. Paket hemat atau paket combo? Biasanya dibungkus sih. Aduh, makasih banyak nih. Ah, ini juga apa namanya? Ada ya bisa dikatakan apa sih sama dia ini ya? Kunyuk. Ada apa katanya? Ini kita nyambung saudara. Ini Iya. masih ada family. Berbau-baunya nyambung masih. Iya, alhamdulillah. Ini anak Seorang legend, kita juga alhamdulillah Sama. apa ya, udah makasih banyak nih udah disambangin di sini. Iya. Di arah Bojong Sari, Bang Sabar. Jadi waktu saya hinggap ke sini, Hinggap hinggap di dinding. mari. Iya. Iya, makanya ini udah rencana udah lama. Jadi rencana udah lama katanya kita mainnya kayak yang sinetron yang semuter. Iya, yang tewe-tewe itu ya. Iya, semuter lalu katanya. Kalau dulu emang 2004 sungguh terlalu. Iya, sekarang Kalau sekarang bukan sungguh terlalu, sungguh terlula di sini. Iya. Iya. Alhamdulillah. Ya udah. jadi bisa ketemu. Emang kita ini lagi nggak kemana-mana ya bang ya. Kita lagi pandemi ini panjang semuanya, alhamdulillah pada mati berdiri. Ya, mati berdiri maksudnya apa nih? Para Kagak pada kemana-mana. Oh, Jadi usahanya juga kagak pada jalan. tapi dengar-dengar kesibukan juga banyak Bang Sabar. Oke. Iya. Kesibukan di rumah dengar-dengar kalau saya telepon, Iya. Bang Sabar lagi mana di luar. Lagi di luar. Gitu tuh. Maksudnya gawe. Di luar lagi nyampe. Masuk ke dalam, ngepel. Ya. Ini ngomong-ngomong makasih banyak nih. Ya. Pada ngopi-ngopi dulu. Iya, Ini kan iya, makanan cuma begitu. Ini juga saya juga nyiapin makanan yang udah puli juga udah disiapin tuh. Terus ada Nah, ini boleh saya bawa apa tadi? Oh, ini? Iya. Pakai bilangin lagi. Buluk sih, udah gua ngasih nih. Tuh, tuh. Sobat Sabit saya dikasih uli sama Bang Omar gitu. Wargi ya. Wargi. Ini namanya Ulinya ini pakai ini. Pakai ada serbuk ya. Ini bukan serbuk gergaji. Bukan. Ini ciri khas Bekasi nih. Apa nih? Apa namanya tuh? Uli uli Uli. cocok. Oh, cocok. Cocok. Pakai kelapa, gula kelapa sama gula gula ya? kelapa, Nggak pakai iya. tape dia. Nggak pakai tape. Oh, jadi makan makanan yang berserat gitu ya. Bener. Enggak dimakan. Enggak dimakan Jadi jadi enggak, cuma diliatin doang. Iya. Ini kalau dilihatin doang kapan makan? Iya. Coba saya jajal ya. Iya. Wah, enak luar biasa. Lah, belum. Ya mungkin orang-orang pada bertanya-tanya. Iya. Benar. Uli, Iya, apa ngiler dulu ini lama-lama. uli ada serbuk-serbukinnya. Iya. Benar. Serbuk apa namanya tadi? Kelapa sama Serbuk kelapa sama gula. gula Gula. diaduk kan. Dioseng. Ini udah dioseng ya? Udah. Oke. Coba saya jajal dulu ya. Iya. Bukan apa-apa ini. Salah. Ini. Oh iya. Macam plastiknya di mana? Oke. Gimana cabenya berasa, Bang? Cabenya mau ditemuan dulu. Gua bilang rujak. Iya. Alhamdulillah dah. Enak, enak. Iya, enak. Enak. Emang dia ini lumbuknya bukan pakai itu. Alu. Enggak pakai alu dia. Ditonjok. Enggak pakai kaki diinjek-injek. Diles. Iya. Diles-diles. Apa melet? Gimana rasa kakinya enak? Itu berasa. Rasa kakinya juga kaget sebelah kanan kiri nih. Dua-duanya udah kayak ngiles padi. Tadi mau padi baru aja padi bang. Tahu ini padi baru. Iya. Lu ngomong, Iya. Saya ngasih sultan buat abang. Saya kasih roti ya. Roti. Wah. Ini. Ini. Roti ini teman dan sahabat di YouTube Nalun Channel. Jarang-jarang nih. Rotinya. Roti jarang-jarang. Wah. Ini buat surprise buat Bang Sukardi. Dia nggak ngerti surprise dia. Hah? Iya. Spray dari tahunya. Spray yang Lambu. tidur. Nah, Lalu bantal ya. iya. Roti, roti, roti. ya. Roti. Ini coba kita tahu. Oke. Wah, nelfon. Saya udah makan. Wah, udah begitu. Jauh kayaknya jauh. Oh, online. Bentar. Halo. Iya. Belum dipencet. Ya kan gua nelfonnya di halo. Bentar, bentar. Iya. Oke. Enggak, ini surprise buat kalian semua. Iya. Mudah-mudahan bermanfaat hari ini. Kasih roti yang segede-gedenya roti. Amin. Ini roti. Iya. Ini berarti kalau nggak isinya coklat, Iya. Strawberry kayaknya bang. keju. Iya, karena Segar-segar. Coba strawberry dari itu keju mah. apa coklat? dua-duanya dah mau dah. Iya. Iya. Assalamualaikum. Emang Salam. strawberry. Waalaikumsalam. Ini roti Lah, rotinya mudah-mudahan bisa bermanfaat. katanya roti. Ini mah Rasa beras. Strawberry ini mah bang merah-merah. Strawberry apaan? Nah, itu biasa kalau Kalau kita lagi kagak manja kan apa Nah, aja jadi obrolan. Ini yang beli di mall ini. Agak susah nyarinya roti kayak model Yang ini, begini. Iya. di mall sembarangan. Ini saya beli di pasar Bancong. Ngopi-ngopi dah. Kita ngobrol nih udah asik nih. Bener. Kita kan lagi streaming live nih. Iya. Oh ini. Streaming live jadi bukan kata streaming live. Oh iya. Iya emang lagi live. Jadi mudah-mudahan dengan silaturahmi ini Amin. kita Ya Allah. dipanjangin umurnya ya Bang Amin ya Ojib ya. Allah. Amin ya Makin Allah. berkah. Amin. Iya, makin lancar nanti usahanya. Amin ya Allah ya. Iya. Rob. Pada sukses aja dah. Amin amin. Saya ini Bang sabar. Sabar selama kita corona nih kira-kira karena kesibukan di seni dan budaya lagi menurun nggak? Ini selain seni dan budaya karena ngapain aja kita nih? Saya main golf. Wih, Kadang-kadang. Badminton apa yang dia yang Golf buat golf yang ada di ini, Kagak kenal. golf kali ya. Golf yang ada di anu kan, yang rumput-rumput itu kan? Golf nih yang Ini nih. tuh. Tuh, diselentik. Itu mah bukan bola, itu namanya sepak bola. Oh, jadi Ya lagi ini nggak kemana-mana bang. Karena kan pada kayak abang juga nih, kadang pada punya YouTube barang. Ya. Ya sekalian kita promosiin atau ngenalin masing-masing kontennya juga kan. Mudah-mudahan subscribe-nya makin pada banyak. Amin. Kayak Bang Oci tuh nonton nih. Tapi kalau di subscribe ini, subscribe-nya bunyinya bukan beda. Bukan beda kayak situ. Suaranya beda kalau ini subscribe bunyinya. Gimana, coba coba. Subscribe. Ya. Kronyoy. Konyol kayak goreng gitu. Kayak goreng gitu. Kan kalau minyak panas kalau dicemplung udah kronyoy ya. Kronyoy Benar. gitu. Ya pokoknya nonton, pokoknya Bang Ucup Nirin Channel. Buka ya tuh. Nah, kita kelihat sehari-harian Bang Ocit juga. Ini jadi engkong, sekarang mah jadi engkong. Alhamdulillah. Jadi Iya. tua juga ya udah nanti bakalan tua. Iya kan nggak mungkin kita sampai tua begini-gini, nggak mungkin. Nggak mungkin. Kalau udah mah bisa. Oh, dia bisa ya? Bisa. Ulung sumin. Dia nih. Iya. Dia tokek bang sih. Kagak kadal. Iya. Tapi alhamdulillah nih kita diterima sama Engkong Ocit di sini. Amin. Ya ganggu aktivitas pagi-pagi kita udah nyampe. Sebenarnya hari ini Ya. jadwal saya mau ke Amsterdam. Dari Amsterdam saya ke Los Angeles. Tapi berhubung tamu-tamu negara saya yang dari Saya Cisalak, mau jalan aja. Lo diusir. Tamu-tamu negara saya udah pada nyampe ya, apa boleh baut. Buat. Iya, artinya saya alhamdulillah udah disambangin. Makasih banyak nih, Bang Margi. Iya. Iya, topeng Betawi Margi Putra ya. Setia wargi. Coba, Setia coba. warga. Punya saya aki-aki dicopot. Namanya Baba Wargi. Baba Wargi. Iya, Baba Wargi. Makasih banyak udah nyambang ini. Bang Sukir, Alhamdulillah. makasih. Ya, bisa silaturahmi Iya. ke rumah abang sini. Cuman ini nyampe kemari cuman begini doang nih ala kadarnya nih. Bang nggak bisa. Apa? Kalau bisa mah ini kita jual, Bang. Tadi jual yang ini ngobrol lunas jual. Ya, apa baik sekarang mah biar laku gitu. Iya. Tapi teman-teman pesan dong tuh, banyak-banyak banyak-banyak teman-teman kita yang Ya, pada ini dengerin kata sabar Bang nih. Sama Kong Ocit juga bilang buat rekan-rekan sahabat-sahabat seniman ya. Ya, Ma. Ya. Itu sahabatnya. Tahu nggak tahu? Lah, Itu tapi wah, kepotong wah. wah kita yang Oh wah. iya. Buat lagi buat teman-teman, saudara-saudara seniman semuanya. Ya, mungkin lagi kondisi begini kita bersabar aja. Bertawakal. Ya kalau bisa mah minjem sana minjem sini aja dulu. Minjem kan minjem doang nih gantinya kan. Iya. Pokoknya mah bersabar aja, berdoa. Mudah-mudahan ini pandemi cepat hilang. Kita Amin. bisa jalan lagi seninya jadi usaha lagi kitanya. Nanti rencananya sih kalau emang corona udah berlalu, udah habis benar-benar surut. Jadi topeng semalaman bisa 100 panggung katanya. Subhanallah. Itu benar-benar itu. Bang Sabar jadi itu satu panggung itu Iya. satu hari itu 100 panggung. Pokoknya saat Itu dari kayaknya pagi kagak main topeng konyol. Lu sehari 100 panggung. Nggak bang salaman doang, halo. Turun lagi, halo. Iya kan kondor jadinya ntar itu. Menjaraknya deket-deket dari Turun naik Depok ke doang. Cikarang, dari Cikarang ke Lebak Bulus, Lebak Oh, Bulus ke iya. Ke Bancong. Bancong. Tapi nggak apa-apa, mudah-mudahan. Emang ini nanti Bang Kong Ocit juga, pokoknya lenongnya mau jalan sedikit lagi. Amin ya Allah. Ada promosi nanti mau apa, bikin apa, Kong? Ini baru ada promosi, mudah-mudahan jalan. Ya. Kita buat seniman-seniman mudah-mudahan pada nongkrong di situ. Ya. Lah, nongkrong doang. Iya, pada nongkrong pada kita ke aktivitas. Oh ya. Judulnya Jawara Kampung Leno. Mau bikin tuh. Mau bikin. Tuh. Mudah-mudahan aja cita-citanya, niatnya dikabul sama Yang Maha Kuasa. Amin, ya Amin, Allah. amin, Ya. Tentang ngomong sih diajak kali nih. Ya rencananya sih ada satu pemain. Kita juga lagi mau apa sih? Mau casting. Nah. Tapi berhubung ini udah datang, ya udahlah nggak apa-apa. Diajak. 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 Ada satu peran, Bang. PU. Tahu PU kagak? PU. Yang bikin kopi mulu sama nyiapin. Iya. Gua ada telepon. Iya. Iya, ada telepon akad dulu. Ini yang 3 miliar. Hari ini saya nggak mau ambil. Oh iya. Pemirsa, emang Kong Ocit lagi pada stres sekarang. Itu 3 miliar. 3 miliar. Hari Nggak ini saya tanggung-tanggung. ambil. Bang Mardin, mohon maaf ya. 3 miliar saya nggak ambil. Enggak, jangan. Dia mau ngadain pinjaman. Ngadain pinjaman. Sama Mardin masih kegulung. Udah sengaja. Oke, udah kali ya. Udah. Yang penting kita ngopi dulu. Ya. Ya, oke buat Sobat Sabit Ucup Nirin Channel ya. Pokoknya tetap di Ucup Nirin Channel, mudah-mudahan para sehat di sono, bahagia terus, sukses selalu ya. Dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala. Amin, amin. Bang Sabar, makasih banyak. Sama-sama. Mudah-mudahan sehat, berkah. Amin. Ya, Bapak terima kasih juga, Abang makasih. Begitu aja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.